Hallo, is mis Siúna. Is ha mis goper nam ofig dulchas na mare ag museum agus tasclan na Nílein. In dú ham do dhíse scialach big. Scialach gyrrid mi ein rón big mar seo. Agus sé daine man scialach sé mar a chai bystal agus gyliafeter is scarach le rón. Nisht, ha jeffer scialach gen awn mi ein nu tachartas. Ach, ha misidol dhíse in jerak am hien. Er son een scialach seo dhíse ha sin a dolaras coú da hiad vliana. Ik in awn sin wa uiste jes an een da li. Wa een eirach le mag gol a vystal. Agus wa sin dol ieder glendal agus vystal a toe. Wa gor de uiste jes sa'n le clangrol wa. Wa an da goed doen an a sapast men verin. Agus is on skude goede seo. Jaul en díseachge na taienachge akel ag nu naam. Agus nu de channige gat lichele, san an a hin a vig or na bachtjenachge. Ach wa ferju nas glichken an jerille. Agus gakis en nas traie. Agus faren de channige at an oorsen. Wa barach feren ag unjer na ne vegen jerille. Agus gas en jerille. Farrekach mi een sin. Coú há sich en díseachge a garel gemat ríist. Agus an dís mi an dapast. Hánig rón a machas a vúd. Agus há sich a dul seachadore. Tarsain en jerin. Lein en díseachge, clanrol agus mach máil vystal en rón wa een duv, een duvenier, go een duvenier, agus hoerstet, likke sin en rón en jerin is scarig. Agus reinat sin. Sin fer wel or a valle etter vystal agus kyliafeter chun an landju. Ach we wil een scialach seo fírinach. Wel, ik een amsen, wil ga kommasach de rán siúil is tíid na ha an djú. Wa barach lochen an awn, har o fensichen no raadjen aan. Ach gesannig hij ránach lechke gan sa scialach sa hiad dollemach. Ha me hienjen werk, Gere salju ge wil kuinaken aken is een rón. Ha nog gemacha sa scialach gemaak klied. Agus mar sin ha kuinaken je ir een scialach. Agus am smuinding gen diach een ránach lechke is on ge wil kuinaken ir een echtri. Kutjach ma ha se besmuinigig nach heel awn nach scialach. Ha fiannas riain, is sien wach bet de ruiste jes, ga je jenu le bold an een ochkiet diak is koik. Ha sjelt een groot dispute etter clanrol is mag gol vystal. Agus ha seo an een skrieg vik pisien wachbe for a vil ilan ieskich. Mar sin ha mis dé amach gur é fírin a has a scialach seo. Ha man dóchas gan de chóirse tríf.